camp director, zai aige pastorme guang ze bamme, zai aige mipeu, Hera ne kelang ai dibe ziemmena mipeu tew ra hangge Hera ne appoint tewbe ziemmena ramme, aige peume guang ze bambe haibena zu, anui wang anui Rapeu Jisu Khrista ziegene salam tew de lei. Mai aize a gumme program le tew nzie lak kau lei. Heuze mai herakiangna teime, Hera gu ningching gene, Hera ne penui lungsui teleu bei ze, a gumme bam mai zai yi gu lei, anui hangge kegiebe, pethâu dibe bam gu lei ze, penui a gum ze mâ ningpat chi ze, mâ nrangpat chi ze anui hangge nrang ai bime, anui gu church leadersme ramme ziene zu zai, aige mipeu gu fellowship ramme ge in charge tei ze bamme bau zu lei ze tewhereu gesang de lei. A gumme program kedibe kibe nrang pa kai bi ziegene rang ai lei. Hera ne nggia bei ze anui zatme chuna kane tingtie gum ta de lei. Anui zu ketei zun ze anui zu ledei zun lu buibe kau ziemmena bam kam de lei. Kane mai mâ achu lei ze apau gu camp special gu program aige lei ze achu kuibe ziegene, achu lei ze wang ai lau ze kuibe ziegene program committeeme zu tewhereu gesang lei ze rang ai lei. Original plan nane, aige anui pau tewbe Reverend Heutui, anui gu leader kaguabe kau, anui zu ledei zun lu buibe ziemmena, pa ne wang a kau de lei, pechu ku ai kau lei kane, pa lei ze hmeipum sie ge, hmeipum ge, chang lak dibe, nnu keu dibe, pa hangge, pen, pe ra phut le bam dibe ziegene, pa wangchang lak dibe ziegene mai, i ne bak lei tew ze sap ze bam de lei. Tuâ kesang de lei, program committeeme achu lei ze a gum ze pehîbe peibe ziegene kacheube, chi nangnui dage rangtau ai de lei. Misui kesang da, aize hênam kang gene anui camp tew lei, aize kelo ge zu ma, kane i lei ze, anui ndui zu ze hengeu tew ze, tai sut kai lu ze, mak kai zu, a keru tew lu ze, anui gu camp mai zu hengeu tew ze, i lei ze, achu tew keru lu ze nangnui suage bam bam de lei. Aize thampela gu, mpang mpaine gu program mak lei. Program dibe, aize apau bam mai gene, a gumme bam mai gene, ziemmena gekieme Hera zu kahedau de lei. Chiziegene apau ze, program kedi lei kacheube ning ai lu ze, anui gu program zu hengeu tew ze, i lei ze a keru tew lu ze, nangnui suage chu sap bam de lei. Peting achu peibe za nchat teset gene sekui ze pi kechang ge cheine sui, mâdau ga teichang ta dibe, tei nzu ta dibe, mine mengeu kereu ne, ya ketew kesak ting ne teine adjust tew a da da, heu ze anui gum ze tekeu ra chang a lei. Mâ kecham chambe mâ zu rang dai ze, gua zeu sam ne rang bam tau na peting le tat tiu da ze, heu ze i ten zat ze tekeu di ra da. Program aize Hera ne anui hangge teleube kat de lei kacheube lu tau lu ze misui kesang de lei. Anui program aize tekeu ra hangge anui hangge leader ne, director ne gekie tew lu ze balai dibe chai sui ze anui chuna kane tekeu da. Anui gu theme samdi zene aige rau la de lei, Godly Father in the Changing World. Kedei pak kelo ze, keli ze pak tat ze bambe ge, Hera zu hingbe peu chang ze bambe ringting kacheu lei. Kedei â ne tatkeu lamui, kedei â ne tingtie sa lei ze sia bibi lamui, Christian le tew hereu kesang lei nui tingtie gum ta lei. Tingkai chibe gum ze guang, anui zu gui ze kanruibe Hera tingkai hangbe gum, hedui di hangbe gum, zai metei chibe kakeneube gum ze, anui chuna ka rehei ge Christian tew hereu kaksangbe, keduai kehiambe kie kesangbe, mâ kechambe mak zing lei ze, anui mobile phone nang gu hambe ge pung lu bam lei ze, keduaibe di kesangbe rehei ge, anui chuna kane Christian tew kahereube rehei ge, anui bambe ting ge degume mipeu ki, zai Hera zu hingbe peu chang ze, Christian kelak tei ngam ze tatkeu mak kai sia mei kacheube, program committeeme ne nchâ ze heu rang ai ze class kat ke hangge, topic pei cham mai sa mak lei, heu ze apau gu theme gene Christian kelak, zai hepeume telung, hepeume tâ kacheube gene, anui hemai ’nchau mai, ze ’mpau wang ra chang ra de lei, kacheube chi nangnui da rang gai lei. Chine Catholicme peu Father hangkat ne rangbe, I aize ningtau aibe gu leusi kuak ke raw aibe I ningtau bam bam lei. Tingtia ne anui Catholic ke tewbe lei ze, tew hereu zu mak lei. Father tewbe, brother tewbe, sister tewbe, hemei mei mak ze, kelak tew mak ze, Hera gu ka'ngguabe lei mâ zu pe kehung ga ze, rehei aizeu hia tekeu kam de lei, kane chuna karehei â ne, anui lei ze father tew hung kesang de lei. Zai chuna karehei â ne brother sister tewbe lei hereu kesang de lei. De kau lau za ne magazine tewpat pe leine ’mpuimi pe pum, ’ngkau â, pampi â ne phaimni kai makbe, zai mobile phone ze pelane kedei perei pelane anui ba ge bam kam lu ki gesia anui da bam kam da, zai film, TV mâ me pie ra ze film le kaibe ze, lui makbe nia kedei perei ge, hemai, a gum ze celibacy kacheu lei, henâu hena tew mak ze, Hera tâtewbe, aize celibacy le anui hang lei hung kesang de lei ngka, temptation kie ’ntew zune, kedoi kehiamme di ’ntew zune, tew ngam lak tibe, mina sap ngam lak tibe, chuna karehei ge anui sap lei kacheu lei. Gum ze anui hepeu keyi tew ra, kedeime a gum ze ’nzat ze pak bam ge hepeu keyi tew ra kacheube ze lei ze hung kakesangbe rehei ge lung de lei. Chizene hepeu tew ’nchui lak tibe ramme misongga bam de lei. Christian kelak ge hepeu tewbe ram lei ze. Chiziegene mai anui Hera dage timpeu git lu ze anui lung mak lei ze hepeu ka'nchuibe, hepeu tew lakbe, kaherakbe, milui labe, tei kerangtewbe hepeu ramme misongga kedei perei ge pui di kau lei. Chize Herakame kelak mak lei, Hindume kelak mak lei, Buddhistme kelak chu rang kau mak lei, Muslimme kelak chu rang kau mak lei, Christianme kelak ramme. Anui Hera dage anui mâ him tering gai mak lei za, mipeu ki tew hangge hung kesangbe rehei ge anui lung de lei, kacheube chize, duine ze nangnui dage rangtau ai de lei. I Bible bam ke ke lu ze, anui aize tekeu ra chang a de, hepeume mai â ne, anui, topic railangbe ge aize ’mpau ra hangge Ephesame 5 gu 23 ge, aize I ne kiai gu lei. For the husband is the head of the wife, as also Christ is the head of the church, and he is the saviour of the body. Mipeu aize mipui pei de lei, zai Khrista ne herakiangna pei changbe gum ze, zai pe pum hangge pa ne ’nripat kaibe peu chang gum ze, nang, I, hepeu hangkat chang dibe leine, rahang heleu zai sau lu ze, mipeu, mipui chang dibe ge, henâu tew dibe ge, mipeu lei ze chak kai dibe leine za, nang kelak pei di kau de lei ze. Zai nang, nang nâu pei di kau de lei ze, Khrista herakiangna pei gum ze. Chine mai anui ’mpau ai rabe class railangbe ge, man is the husband is the head of the wife of the family. Kelak gu pei za mipeu de lei. Mipeu aize ne kelak pei de lei. Nang ne nang kelak aize tei ha de lei. Ze, chize anui ’mpau wang de lei. Zimai mui zeu, anui pastor ne anui zu ledeibe ngai su lau, sampera ramme, herui gu reipau de gume kai lu ze anui Christian keyi, mipeu keyi tew ze, ’ngka gu society ge lung mak kai siame rang ai da. Mai chu anui gu pastor ne lei ze rang ai dai da. Anui degum ze, telung keyibe lung ze, anui state worship keyibe tew ze, Christianme peu keyi tew ze lung mak kai siame. Anui mark, anui runne anui zu pie ze, anui hangge mi runne marking tew ra. Daizeu ge anui hang mei, daizeu ge anui kangkeu mei, mi runne mi zu chî lei. Hera anui zu chî lei, mi kang hiapuipeu ne anui zu chî chang lak leu lei ze. Chiziegene anui zu mai kecheube, sampera ramme chai ze ngai su lau. Anui lungge peireu nai ze bam lau. Zai i ngka sai rabe zena, mipeu nang kelak pei de lei, kacheu gene i cheine mpau wang ai gu lei. Judame ne, Judame peu ram ne Hera zu ta ze, O Jehova, i nang chu ta lei. Achu mipui mak ze mipeu tewbibe ziene, ze Judame Hera zu tabe ze mipeu tewbibe ziene Hera zu ta lei kacheu lei. Muslimme, Allah gau nang chu ta lei, achu mipui mak ge mipeu tewbibe ziene ze kacheu lei. Chiziegene mai, nang mipui mak ze mipeu hangkat, aui, i mpeu mi lei. Heu ra mipeu hangkat, kelak pei tei ra, kelak gu, pe gu leader tew ra. Zai, mi nâu mi nabe peireige anai ne chinbe peu tew, sabe peu tew, kerangbe peu tew, rezie teibe peu tew ra hangge, Hera nang chu appointment tewbe, nang pau hega de lei, a pau hega de lei. Hezi i kau lei ze. Chau lau ’mpeumi lei, ’mpeumi kacheube hezi ibe run mak ze, ’mpeumi, good name with responsibility. Hezi kibe ge mi tâ mi deu le bam dai rei lei nui, hezi ibe sang ibe run mak lei. Kane ’mpeumi kacheube hezi ibe kangge nang tâ nang deu misongga a tâ deu, mipeu hangkat changbe gu mi tâ mi deu le misongga la rei lei. Chiziegene mai, anui mipeu, aui ’mpeumi chi runme full stop chige sau mak lei. Kane mi tâ mi deu anui tei lung rabe, tâtew rabe misongga la rei de lei. Chiziegene anui aize, anui ’mpau herua de lei. Ine, mipeumi aiza, kelak pei da, zai anui zu, Hera ne damaibe luigum ze anui gu appointment ze, pe nang chu mipeu tew ra hangge damaibe peu, aize, zu ze anui, timpeu kit lu ze anui tat ra kau de lei. Daigum gene mipeumi ze, aize kelak pei leibe chî lau za, Adam benai Eve raha ne chî lei. Eve le ne singbe, kesang sing rang lui za ’mpuimi ramme seu sia sia lei nu, kesang singbe, tewsu lau ze, ’nnambe, kambe, zai tewsu lau ze, Tingwang ne rang aibe rachî tewbe za, Adam ne tew mak kau lei. Eve le ne tew kau lei. Eve le ne tew lu, tewsu laube pa ne tew rai kau mipui ne. Tewsu laube pa ne tew rai kau. Aia tewbe mai chai sing gu leibe pa ne tew rai kau. Kane, tew lu be napeu zu be le peibe napeu le tew lu chang, Tingwang penai zu ’mpau keube lau ga. Hei Eve, dekau tew le nang, a gum za sam peu mak lau, hengkeu mak kau lei. Adam, Adam, nang dai bam lau. Dekau tew ze, tewsu laube rachî nang tew lau. Heutikeu kau lei ni, kelak pei zi kukeu gu lei nui. Pe nâu ne, pe nam ne, mâ pe thâu mak pe tew bam leu lei nang zi ku siak keu gu lei nui. A zi ku siak keu gu lei. Nang chu pe pei tew ra hangge, kelak gu in charge tei ra hangge, nang chu appointment pei di kau zu sui. Adam zu ku siak keu leu ta kau lei. Eve zu ku mak lei. Hera siang ai mak lei ze, Adam reige siang aibe, anui Genesis kechum ne pie guang dezaine, kereu seruk sena seke, mipui reige sua, mipeu reige siang aibe, misongga anui reige siang ai kau lei. Mipui ne bethâu makbe hemui tew bei. Mipui ne samzai tew makbe tew rai bi leu lei ze. Pe peu reige kacheube, kilung kelak gu risk pungme peu, kilung kelak gu rezie teibe peu, pa ne answerable, pa ne Hera suage hazar pei lei. Nang zi ku siak keu gu lei nui, a zi ku siak keu gu lei. I ne kelak pei bi ziegene, nang ne kelak pei bi ziegene, kelak pei hangge Hera ne nang chu appointment pei dibe ziegene, chiziegene, anui mipeu kacheube ge thampela tew dau lakbe. Anui tew ze, tew ze, heu ze ’mpang pai ze lungdau lakbe. Nang kelak phut, nang ne nang kelak gu answer pei gu lei nui. I ne a gu kelak gu answer pei gu lei Hera suage. Anui kelak gu report peibe mai nang ne pei kau lei nui, nâu ne pei mak ku lei, a nâu ne pei mak ku lei, i ne gu lei. Samcham i ge aige pat ti da. Kilung ge a nâu nam zu sau diak ke lu a nâu zu chau, nang ne kilung pie kau leu lung lau nui. Kilung ge chînglangpui zu ze rezie pei diak lu ze, in charge pei diak lu i ame kem tat te lei. Samsam pat te ze a nam bau ne television bung ze, a gu TV bung ze chuikeu, a gu computer bung ze, kantha mei, mâchiam ge tew mei, mâchiam tew mei ze, chuikeu ze ’mpok pera ai di ai, namai ze kem ne loi lu pat te zene, a gu computer bung mak zu, a gu television bung ze ’mpok pera lu la leu tau na, i chau zu ngiam ma lau. Railangbe a nâu zu keding gu de lei ning. In charge pe diakbe pui zu. Kau ge, nang name tata, mi kole peu mak rai, keleu su lau, phang rui su lau, ntha su lau leu, ntha kethei bamme, tew ngai keu lu de mei, name, kanthabe se, taba name se, kane de kau tew nang pie mi mak ka, i anâu zu kesi a kau zu, anam zu kesi mak ku lei. In charge pe, pui zu ze i kesi gu de lei. Hemai, nang gu family ge, nang chu in charge pe dibe, nang gu family, nang nâu nang nam zu pie ze teleu ze Christian kelak kat, raha nui kampau wangme, nang gu Christian family ge pe pei tew ra nang chu namaibe, wangbe mai dezai, ibe siabe nang dagene neu gu nang ne report pei gu lei nui nang gu kelak gu. I nang gu kelak gu report pei de lei. Heu ze nang ne apau zane answerable, accountable, wang hera suage anui sap te mai zai, pe kelak ta lia rap lei ze, nang ne tew gu lei, i ne pei gu lei. Joshua ne rangbe, Joshua ne rangbe za, i zai a kelak a ring ze bambe gu ngua gu lei. Azangpeu wang chi chiak ku lei ni. Pe gu kelak chu ngua lu ze, i zai a gu family, i zai a nâu a name, ya ne, a ring ze bambe Tingwang gu ngua lei. Nangnui sui de lei Israelme kang. Nangnui ne nggeuki wi ame bamme, raram zu suangbe, telung ge bam nei za, chipau raram zu kelum lei nui sui da nu, i zai a kelak kane ra ring ze bambe Jehova gu ngua lei. Mi peu aize pe sam chi chiak bam ku lei. Chine mai, anui hepeu chang dime leine za, anui kelak gu responsibility anui pungme chang di kau de lei. Chine, i ne namaibe ge, anui Christian family ge, pe pei ze nang da, Christian family ge pe pei, Christian kelak ge pe peipeu, mipeu kacheube ze, hera zu hingbe peu, godly father. Hera nai ngua ze, timpeu git ze ngua ze, nzang yi ze tat hangge ya namai ai kau lei. Kane, degumme telung mei, nang runne nang, zai nang gu kelak gu ze, nang ne chi ze, nang ne chi gu de lei. I kum ke ke, ZBCC, Zeliangrong Baptist Church Council, Tamenglong ge, anui Zeliangrongme gu council kan bam de lei. Chige anui haimena Zeme, Liame, Nrome pelane kaherobe gu ZBCC ngka lei ze i ze pakeu lamui lei. Chige achu annual session ge achu samsa ra hangge, anui pau Reverend Heutui ne pa ne General Secretary tew bam lungge achu ku bi lei. I ngkeu de lei. Chinting a yam ne tepela ra mpui direct tatpe mpui gabe ge Imphal ngkeu mui zeu ke zei. Imphal gene Tamenglong bus gene pat. Helu ze pa mpui ki ne driver zu lang ai be chau. Hang Reverend, anui gu speaker peu guang gu da Nagaland ne ngkeu gu. Pa ze pe zi Reverend Doctor Rabi Pame, UCTM ge principal peu lei nui. Hang ze anui gari tei lu hang lu ze pa Tamenglong ga bus gene pat gu, pa pechu nang ne mpui ki gene ngau lu ze anui ndui ra bamme pungkeu lau ze driver peu zu lang ai bi kau lei. Driver peu dage zang rang aibe za Reverend Doctor Rabi Pame, principal, ai UCTM ge principal, Bible College gu principal kau lei ge. Wi driver peu za ning hera re di kau. Tete di di kra, ra pe bong ge, lu gari ntau keret kera ge, alanga chi ning kap ka luang kau lei ni. Ma mi lui mak pe kau, Bible College ge principal lei da, Reverend Doctor Rabi Pame lei da. Ze kra ram lui mak pe kau wang gari ntau keret kai rabe kau pa ku da ze zang a, chipau lui namai lu lui hang kau lei. Hang lu ze, mpui ki ge kau la leu kau ze, ZBCC gari tei lu hang tau kau bam ge. I pat lei ni, i Tamenglong bus gene pat dege, bus gene zothuak, suitcase ne tei lu ze, a gu suitcase pau lu pat lu ze, hele, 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 kaupui chei lu, dui lu, be kua ze, meu ra lu le, hele, hele, keleu pat pi ge zang ze, ngau hap tu di kau lei. Pa kaningbe, pa kaheguibe, pa ne numai benai, a lui lung thak ze cham chei di ge, ning dau lak ti kau pa ze. Aize Doctor Rabi Pame de lei ma. Aize anui gu speaker hang lei ma. Aize pung lung de ze le. Achu pung ke lu ze. Guang Reverend Heutui dage hapta kak kat sa hang lei ze. Ya zang zuane Rabi Pame zua i kan nume nai nzau mak sing nei, nzu mak zing le hapta ke, ka kat ra ngak di le da. Heu ze ning dau lak kesang di kau le zang, pa kahaguibe nai kesang ba nzu ta di bi ge. I ne namaibe, i ne kahaguibe Christian family ge head lei kacheube ge, i le nui zu nung ka mi kau sing ba. Christian family gu head de lei. Christian kelak ge pe pei teipeu lei ga, i le nui zu nung mi chang bam kau lei. Kane i ne lu ke ka ning ai lu achu tew nrim mai ai be za. Christian kelak ge pe peipeu. Pui lap le zem pui le. Palangbe pa hangge chei lau, te tau dui za. Chui ka ningbe nai tau ta chei. Christian family ge kelak pei lei lu ze, heraki lam le chi ma, lu ke lei ze, heraki le guangme kau. Ma, tenu ka anui gu pastor ne share tew gum ze, i rang rangbe pung lau ma, heu mak ra lei kacheu kau pa ne rangbe. I tewbe gume tew lau heu a kau. Pa rangbe gum ze. Anui Christianme kelak ge pe pei teime benai, i kannumme benai, nangnui luilung ze nzu ta zing dibe bam bam lei. I ne rang tew tau mak kai nui sui sia lak kuai. Mâ kesangbe sak ke heu. Heu, kesang singbe ra ge hapuang rang ke. Anui Christian kelak teime ramme mi ning dau lakbe. Khrista gu ziemmena luilung ge lung ta dibe. Christian gu kelak ge pe pei tewbe peu ze kechu pe kezei ta dibe. Hera ne kaheguibe luilung, ziemmena ne kaheguibe luilung, zai Hera ne nnum tew dau duibe telung ge lung ta dibe. Kelak gu pei, Christian kelak ge pe pei tew ra Hera ne appointment pei bei. Ndeu ze tew lungbe kau ramme. Mi deu ze tew ze. Heu ze mpang pai ze pelam peleu chi ta zing, petun pepi bang lam chi ta zing lungbe kau ramme. Misongga i Christian kelak ge pe pei ram zu ngau ngau lei. Christian kelak ge pe peipeu ze, kehung ka'nggiabe ne phui lu ze, pe kelak ze, lead tew ra, leader chang rabe peu ze. Nâu nam lei ze lungki chî makbe kau ramme na misongga dau dau lei. Ziegene, anui, mai kem tew za anui runne anui zu pei kechang ai ra. Nang chu Hera ne appoint tew kau lei. Hera ne nang chu mipeu kat kelak ge pe pei chang ra hangge nang chu appoint tewbe ze pethâu bam de mei. Hera ne damaibe chui ge nang sap ze bam de mei. Hera ne teleube gu order pe sin perin ge nang bam de mei. Pe peu ze, pe pei ze, pe pei kezei tei ze nang tei lu ze, nang kangge mâ leine pethâu tew ze bam de mei. Chize anui hemai kem ge anui runne anui zu pei kechang a de lei. I mipui ram zu hengeu tew lei. Anui mipui ram a, mpui tena. Penui sam lei, penui sam zu lei ze hengeu tew mak lei, mpui tena sam lei. Anui mipeu ramme heu kau. Mipui mi dung a, mipui luilung gum ze lung su lau. Heze anui mipui zua ngau na ha, rang te. Zu techak le chang ma, mipui ramme kacheu zua. Pe herok leu ge su lau. Ramme hangkiamme samsabe ge pie mpui ram zu te ze ze ze, mâ samsa ra peu mak lei. Anui heu kau lei. Mâ tew ze, au ye i mpeu mi lei. Pulpit ka anui ne hangsap chi kau. Anui ne ram zu kaledeibe thak ka tew chi kau. Sa rangbe, sap ka anui sap chige sap kengkie kau. Mi ram zu kia ze kaledeibe gu role la chipau ze anui tew kengkie kau. Mi name, mi nâu nam zu kesi rat ta tew kengkie kau nu. Sang sang guang mpui mi zu chui lak ti ti lei nui. Kilung kelak ge pe pei. Aize mipeu gu sap ge, Hera ne dammaibe gu pe kezei ge, pe sap, pe pung ge sap ta di di lei. Chiziegene anui mipeu mai anui zu pie kechang a de lei. Ndamai, Peter penui kang, Johan penui kang raha, Jisu Khrista gu kenieme, apostleme raha le ning ai lu ze, a gumme pat de lei mipeu ramme dage. Mâ tei mak Jisu ne pa chai rabe raha sa ntau bi dage. Mâ tei mak ge mina napeu ze, penui pereipeu dage, zai pereime dage, geti gu, ngauraume ne pechu tui lu ze, rat ze pi ze, beu ze, lak lu ze, pechu guak ze tau diu lei, ze pa chai rabe raha, pe gu kenieme da rang tau bi dadege, Peter nui kang, i mpeu mi lei, dai nang, a gumme nang chu, i sau ra mak lei, miramme nang chu sau lu tat di zu, ya nang chu sau mak gu lei, nang chai chai gu chai gu lei, rang lei pi dim dup lu, ’mpeumi tak ka du lia lu kau lei rang lei e. Kane, Gethsemane ge nâlangbe mai, wang hekie ngeu hedia keriang ze, Romme sipai ram ne ngua lu ze hedia keriang guangbe mai a, pechu nîm ra tew ra guang mai a, chu le lu ke ka zang lei ze, pe kie zut, pe gu hemai kie ze, chak huak pe lu, chak hit pe lu, guang tingku chîngpeu gu bangpeu kena siap huak kai lei nu, Jisu ne, heu su lau nui, chau kie tei mei, kie gene, ’nsum ge ’ngkap ku chai gu lei nui, kaito nâu be kai lu chang a, pak ra rit te ti ta ku lei. Jisu zu guang lu ze, Kaifa ki ge, tingku chîngpeu ki gene statement lu ze, pechu neu ze, sa ze bam lu. Pa lei ze, pe mâ ’nggui guang kau lei. Pe mâ rik guang lu ze, degumme siak mei ze, publicly le pechu le lia hing di kau. Kenu nang tew ge, i lei ze, nang tatbe ge, nang chu sau ra mak lei, nang chai chai ge chai u lei. Kedim pe dup lu kau da nu. Sang sang guang a hangka ’mbai lu ze, mâ mi ki gene ze ’mbai guang kau lei. Ramme tingka hegeibe bam lei chize Jerusalem lei ze. Tâ ting ai dai bei ge dege, pa lei ze heleu'mpui ne mi tew lu bam bamme pa lei ze, mi gum ra gu lu heleu'mpui ne, heleu'mpui poine ne, ya, nang le Galilime zu gum lei nui. Nang le paupeu Jisu lei peu chai sui kau gai be, mak lei, mak lei. Pe lu kechamme dage gu kai dai. Nang lei ze, a paupeu chai sui kau la leu lei nui, mak lei. Lei, nâlangba ga. Ya chî mak lei. Nangnui ’ngkau rang mei be ya chî le chî mak lei. Kosam. Heu ni. Kosam mai di ba chize kesang lei heu kau lei ni. Heram ramme kesang sing rang ne ’mnui guang ki kume. ’Mnui guang gei ge, chak ai za za chize kesangme de lei ge rang kau lei zangme. Kosam lei, heu di kau ni zang, Peter lei ze, chai sui mak lei ya, nangnui ’ngkau rang mei paupeu zu le chî mak lei heu di kau sui. Mai mui ze ’nrui kau mak lu nang lot sum ma chu meu gu lei kacheu kau. Jisu ne rang ai bibe sam ze, Jisu zu pie gut ze, ngau gap kai lu ge, pa le hap di lei kacheu lei. Police officer ne, peichup, officer peichup kai gap lu gi ne ’nchibiap lu ze, ai, bi tau na hing lei hing a thau lei nu, lemna poi nu lei, nang lei guai, mak lei, heu di sui. Mipeu nung ge, anui a heu heu kau lei ni. Anui mâ ki tewbe ge, chui lak ti ti kau lei. Anui sapchi lak ti ti kau lei. Kane mipui ramme, Jisu zu ketew kechai mui, kengeu ne, hedia keriang ze, Golgotha keleu lia. Pi ba, rat lu lak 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 lu ze, heling poi lu ze, paî mni ra tau lu ze, kegit ze, tu peichup kai lu ze, Jerusalem tatpat ze, Golgotha ngua hang ra ge, puidi ngua tatpat ze. Disciple ramme ’mba rip ti ta lei, mipeumi ramme, mipui ramme, Mari penui, Maria, Maria Magdalene penui kang, penui bau mipui ram bau ne hang lu ze, Golgotha ge le, Jisu chai mai le, pechin zum chit kai lei, anui Zeme ka gene, anui Zeliangme ka ne pechin zum chit kaibe za, pechu tewchiak kaibe kechangbe, pechu ’ntui chang kaibe zu rang kau lei. Mipeu a ga di tau sui. Sau ra mak lei, zai, i â ne nang chu, ’mpeu ra mak lei, nang chai gu chai gu lei, kedim pedup lu kau ramme ga di ta lei ni. Mipeu a heu heu kau sang sang aige, chine anui mipeu sia lei kacheu kau lei ni. Wang mipui ramme ne pa chaibe mai lei pechu, pechit lei ze ’nzum chit kai kau lei. Sang sang wang dege, anui mipeu, wi ’mpeumi lei kacheu ’mbau ze anui heleu di di kau lei. Heraki ge anui bam pie ne, mipuimi a pe bam tau ting, ’mpeumi chuang, nang set te chize ne ngaupat kau de lei nui. Nang sui ta di dibe, Hera zu ning kelam dibe, Hera zu Hera tew makbe. Zai Christianme gu family ge pe pei chang ze bambe peu Hera ki lam chi ma. Heu di za degum ze anui gu family ze Hera ’mpui ge anui zuai chak kai ra. Anui bam ge, wang ge anui a, railangbe, mina mik ne ngau kabe leu li ze, anui lung ngau ma, anui te lung ngau chang chi mak leu li ze, anui bam, nruahuang, nruachang bambe ze ngauibe, railangbe, anui rangabe, mi peu mi mâ ki kesangbe mental problem gu bamme leine kemie bangki ze chi ranchi ge bam da, chize Kangkie Road ge chize ge bangki la de lei. Nangnui pie ze ngau de lei. Pelui kesang mi peu ramme, pelui kesang ku ramme, pi ba zu yi ku ramme. Table kang ge du bo ge lu gari kakereu ze da. Ngau dau lak kesang lu sui. Peisia di da ga. Pi ba yi bam leng kau tau tew ra. Heube telung lei sui Christian gu ringting le. Nang kelak ke lei ze. Mâ leine pe thau yi bam leu lei ze pe pei. Ngkam sui kelung. Tingmui kane, guang di da tu ne loi di kau lei, nang kelak ze pe thau ge guang ta di kau lei chize. Chiziegene pe pei yi bam ra nang kau lei nui. Pe pei ze chau lau nang de lei nui. Nang yi bam ra ziegene nang kau de lei. Hera ne nang chu pe pei hang sumai dibe ze, mâ kela de lei ning kelam mai su lau. Nang kelak tei ra ze pe thau tew, kelak tei lu buibe ze pe pei pe thau tew ra, nang ze pe thau tew ra, i pe thau tew ra. I ne pelam guang ta zing di, zai nang ne pelam guang ta zing za nâu nama hangge hop cham kesang lei. Penui i kesang ze lungpat rabe hereu kesang lei nui. Nâu name haphui bambe. Nâu name ning ai lu be peu ziegene, ze mâ ning kam lak penui mui ne sapat ngam lak ramme. Mbai ze, mâ mi ki ge mbai lu ze hapbe ramme, pe name lak kam nui. Pe nâume, pe napeu ziegene hap ze kedeiperei ge lungme kau ram le, misongga lamui nui. Chine anui â ne pe pei pe thau tew ra, Hera ne sumaibe bam ge bam ra, Hera ne sumaibe telung ge lung ra, anui pe thau dibe kat ke lei. Chiziegene, you are the head of the family. Nang kelak gu pei de lei nui. Nang i bam ra nang de lei nui. Kemie bangki ge thampela tew ze mâ mak lei. Hangkatpeu ntau ai lu ze kemieme gu hospital ge. Hangkatpeu guang ntau ai lu kaningching kau lei pa, normal kau. Nu, penui kidun ze dau ramme mâ tew ramme guang ntau ai lu ze, heubangme ne, pechaime ne guang, heramiebe peu ne guang pe, kanya pang. Aibibe kepei ping sui, ranga kepei lu. Sui du mâ sui pei sui ne sia di kau da ga. A gume telung lung ni da pei sui sia di lei tau na loi di kau de lei, kedeiperei telung ga. Mi ka'nggiabe telung de lei, heu di kau lei. Hero ge techak chak za zang lei hangkat de lei, heu dau dau lak dibe cancel. Tau dibe ziemmena chang di kau de lei. Chiziegene, pe pei â ne i ra nang kau de lei nui, zai pe pei ze nang i de lei. Hera ne sumaibe kelak pei za nang de lei. Anui lei ze mai â mâ ning ai ke lei. Tingtie â ne, anui bit mi deu zie tew wang kam di kau de lei. Tingtie telung â ne, tingtie telung siang ai tau ding ke lei. Hemai gene seu ze new beginning. Heu ze tatchu daibe. Tingtie â ne dagume tew di mei, mi lui labe, kaherakbe, zai tei kerangtewbe. Hangsa mâ ne, tewsak lu, menei lu ta, tewsanggeu lu ze, pelam pelu li chi ta di ze. Wang, na point ram ne tei nui tew habe kau lam lem puiki ngau ngau kau. Pering ge anui leusi ka tew lu, hangsa mâ. Chipaime ram le chi le, ne pime kau ramme. Wang, tewsang kenei lu ta le ta chi ta di, penui ni ge le nzung piak kai lu ze, naria ramme uniform kai lu leusi ki, teme bau, ne wang le ria pau pau le di zung kai la, na point ram ne tei nui tew ha. Hera ne nang chu mipeu hangkat, hangkat kelak ge pe pei tew ra damai mi nchu, tei henui tew ha ngau na ha, na point ram ne tei henui tew ha tew bam ma, nang le nlui la kesang de mei. I le lui la kesang me gume telung a. Hera ne gume tew ra hangge dam ngai kau mak lei. Hangsa mâ, tew lu, tew lu, sak lu, meneu lu, tat le tat chi ta di. Na la ge ze lu, ha, bam bam kau, zu ngau ngau kau. Mi lui la kesang lei. A gume telung hangge Hera dam mai mak kau zu. Gume telung tew ra hangge, gume tew lu, de gume kelak tei chi ra, de gume kelak lit tew chi ra lau. Daze, anui lei ze mai â ne, wang dibe wang da ngai tau nzu. Tat tibe tat ta ngai tau nzu. Kane hemai â ne, anui lei ze kelak pei, achu Hera ne appointment pei lei. Zai Hera ne achu appointment peibe, Hera ne achu sumaibe, achu thau aibe bam ge i lei ze, bam mi ze bam ze, a tâ deu chi ze i lung lei kacheube, anui runne anui zu mpau ai ra, zai anui runne anui zu, anui lung ge sap kai rabe mai de lei, kacheube rang ai lei. Pangkangme ge ngkeu dai ke, nang gu kelak, de gum lau nang nâu nang name nang gu leadership kangge, chene pie kechang ai ra. Nang nâu name ntha za bam mei. Nang name kang aya, peu guang a, dai lu nui guang a lau. Pe peu guang ra gui ze bamme mi peu ki kau ram lei. A napeu dai lu ne guang da lau, kilung a, a peu ga ge ham lei, kilung a peu ga ba, i a lung wangchang mak lei. Mi peu ga ba daulak runne lei, mipui ramme nang chu hegui ze bambe. Anui name anui zu hegui ze bambe. Mi peu aize leader kesang de lei nui. Kane, mina ge kie lebe pui peu, pe peume guang ra zu hingbe gum, ra di zu hingbe gum, zai, kausen zu hingbe gum. Na, pe nâu ne pe name lu ngau lu ze, taktew ze, peu a, teki tat ti ze, heu ze, pelui da, heu ze, taktew leu kei, taktew bam lua. Ui, kipeime ne. Ya. Na ria ram le zia, ti kang nging ram lu, lupo ge, ti ramme gume nui kun bie beu. Nai peu ku kap ke ze. Nai peu mei, nai peu ku mei, taktew li ze, tew ta di ze, sim rim. Ma ku ze ga. Kam sui kelok na peu. Gume kelak lei kisang ke nui. Hera di zu hingbe sua lei hingbe. Zai wangge, peu ra rip, lak ra rip. Kuak kepiak rip kethe ze, kedei peri ge mai lung ai ta da mai de, pa ni de lei full stop. Heu di a gume. A gume telung lei kisang ke nui, mi peu. Chile mi kecham zu mak, Christianme kelak lei a gume kisang ke. Christian kelak ge pe peitewme kau ram lei a gume kisang ke. Ne nang kelak de gum bam lau, i ze tatkeu bam guai. Mâ du makbe telung de guai. Nang gu kelak ze nang lead tew mi ze leadership pei mi pei bam mei. Mina hangsa mâ, pe nâume ramme lung temi ta di, penui lung wangchang ta di ze, nang gu leadership kang gene, mi nâume ramme, penui ta kie ze i lei, mâ du sua ga lei sui. Nang ne achu ngau lung tui lak za, lupat kai bi lau sui. Nang ne achu tei lung tui lakbe ka za, lupat kai bi lau ze. Nang gu leadership kang ne penui ta kie, penui zu ta bi zu lau sui, nang ne lu, tei lung tui lak za. Hapoi, poi anui nâu name, nang gu leadership kang ne bam ze nang kethâu mak lei nui. Zai anui mi peu ai ze thâu ta di, anui gu leadership thâu ta di kau lei nui. Anui gu leadership kang ne, anui ne pe peiteibe kang ne, anui nâu name hapoi poi ze penui ta lei ze kie ze, lung katemibe lei chi ta di, penui suibe lei chi ta di zai, penui ta kie ze bamme ramme za. Apau ramme za, mi peu nang bethâu ta di kau lei, i bethâu ta di kau lei, a gum anui kelak ge heu bam di za. Anui hemai, anui runne, anui pie kechang ai ki lei. Anui nam ramme, anui ziene kang ngamme misongga lamui nui. I UCTM ge, college ge i principal tew bam lo ge, nggampui, city kima, aige anui college ta nggeuki da, nggeuki kape kape ge city kima, nggame kelo bam kau. Chige heleumpui hangkat. Aya, i lei ze aige wang leusi ketei nei kesang lei, theology ketei nei kesang lei kane. I aige bam dau lak lei, a peu zie ne i ngam lei. Pe peu ze nai kesang na kitai ta kape gume. Anui gu compound, anui gu compound ze tepla, ze tepedak da pe gu zu. Pe peu ze mai kesang ne paipum ngabe kichai ne pau lu, pe lu, choi mile ge pe lu, zau hiak sak kai lu. Tewwang di, tew, luak dai zeu mei, anui ne pechu nggeuki le te, zu kai, zu kai wang kau. Sing lo ne ga pau lu pat ti gu, zau sang meneu lu wang dai gu. I aige leusi ketei nei kesang lei kane, a peu mai kesang nai pe ku, chau peu lau, zang peu de lei, chau peu lau, zang peu de lei, ngam lei, i a ketei chi lak lei ge. Pe napui mui ne seu di nui. Mi nam ramme nang ziene ngam ze bamme. Nang peu lei, pe peu lei ze kui ngam bam ram za anui gu leadership thâu ta di kau ram de lei nui. Chiziegene anui telung lei ze, Hera suage, mina suage lei ze, anui nâu, anui name, anui ziene ge gak bamme, anui ziegene a peu lamui mâ du ma, a napeu lamui mâ du ma, kacheube, nui zu nnum mi chang, anui zu nnum mi chang ze, anui zu hegui chai ze bamme telung za mi peu kibe peu de lei. Kane, peu bam leu lei, bambe lam lei chi ta da.